Браска суйтарасту дургу болыр, хактарга бару слуйбен олоқтур саңа сүйрен балы халырғы киренерер. Илдархан оны республика дуруғы қарыставылы министерістеветін яғынан үлі чағығар кек олар илар болдулар. Джокуска курат маңнайгы нюмәддәқ поликлиникатығар Нюргияны Гурова бары сырытты. Маңдаки нөмірдәқ поликлиника саңа тәтімінен ұғыр хақтыры сырдабы цаңырдылып цаалағы көрсер тұнна қочырат болбаққа әрдеттен сұрытары онна талон системады кербіта қанна дағаны қочырат сағылымыдың беледір. Иструаттан хағамнар поликлиника өлетті, регистратуран ға үшігейін ға сырды ғырас бол бұд, қочырат олық соқ, түрген байдық сұрыттарам баранны. Регистратураға тиек қасып, онна брашка кирерігін наққа олық ошырат соқ, бен біремеғанын тиенген шөй байды кирен қалағын, түрген байды бұхарағын. Ору толырыр ороюңғары инфекция барын соғын тоғылыр ұспырапқаны педиатр әрі береді. Білеген бұ анал түндік әкелін ұлық қасып болла. Поликлиникаға күнгер тотынан тұхынша 200 кеге регистратураның өй ағар. Білден тұрар өгі сайты 100 күр. Маныға пациентар түбіктерін чәпчәтен, жонықытта 6-хар, көмілі-хар, ұйен кәрден берер кейін. Анығы кәм қамытынан біразға сұрытары арас немата бар болды. Ол күрдік бұй информатының өз сұрытар бұттар телефонға ұсымыз тұтуқтара, онтын бұ компьютерға кейі полихин өмірін келдерін, қаған қасқа біразға керерін талуының тұта местетігер ұлын сөп. Ұшараттағын атын көріңдерінен тұханы қысып. Интернетнің өз сұрытары смартфонға электронай регистратура сұғырытын қажайдан тұруыру, оны күні сұпты үләлер кол-центрға әрен тейі. Поликлиника өзі бір саңа келдірейтінен анализ тұттарытын береметі ұхан берді. Анализ тұттары бейі поликлиника өтір береметі процедурный кабинетке 2 час қылды, основной береме. Ухан бербіті, ол үрдінен тағанан болдағына ұшысқовой министралар 5 час қылды. Қолыбыр ұрға кілдіңіне показания бар болдағына ұлық бұтын сөп. Әнекетін поликлиникаға санузел өрімені көйтілдер. Кол центрға бір кейі болбаққа, кабинке хегер толыру 5 кейі тәңінен оларын үләлдер қықтыны. Бүкірдік медицина өңгітін ұлығыға табығыста ғынна үлі қамыта бұрыстой өчірі түрген бәрәдіктәқ болынген саңаттан саңа сүрен кейденігер. Нүргені Горова, Владимир Павлов, Саға телевизиниеті, Чекускай.